Eesti meistrivõistluste teise etapi kõige kiirem sõit oli kindlasti Rotax TD2 klassi finaal, kus esikohale pretendeeris vähemalt neli väga kiiret kihutajat. Valitsev Eesti meister Georg Vann oli seekord tähelepanu ise ja kontrollis konkurente kõik 20 ringi. Stardiga said edu sisse? Sain, selle võrra oli natukene lihtsam, et ma ei pidanud kartma, et keegi iga teine kurg kuskilt oma nina vahel tahab turgata. Kurra tundus, et Liigman saab peaaegu tuulde tagasi? Väga võimalik, ma ise taha ei vaadanud ja ma ei kuulnud ka, et ta vist väga lähedale jõunud, kuna ma ta mootorimüra ei kuulnud, aga võimalik, sest mul oli ka vahepeal natuke oli probleeme käiguvahetusmehanismiga, et taegajalt juhtus väike käiguaps, aga see üldkokkuvõttes väga suurt rolli õnneks ei mänginud. Kas see sõitmine tegi elu lihtsamaks? Ei usu, sest mõttes, et raskem on pingutada, kui üksinde sõidad. Et teistega üle võrdlusmoment ja tõesti nagu ei ole üldse nii lihtne kui arvata võib, et pigem on isegi keerulisem kui pundis sõita. Georg Vanni selja taga vahetusid kohad korduvalt ja lõpuks oli kõige kindlama käega avaetapil üllatusvõidu saanud Tõnis Liigman, kes finissi joonel edestas Tristan Viidast 0,13 sekundiga ja vaid 9 sajandi, kui hiljem oli finissis neljanda kohaga leppinud Kenneth Hildebrand. Kõige nooremates kadettklassis võttis üllatusvõidu Karl Kenneth Neuhaus, võideldes väga vapralt kolme kiire Venema võidusõitjaga, kes aga omavahel rajal sõlme läksid ja lõpuks päästis Steven Pärnasaru eestlastele koguni kaksikvõidu. Klassis mikro oli favoriidiks Rapla-etapi võitja Kaspar Korjus, kuid mitmed sõiduvead said seekord saatuslikuks. Lausa 5-sekundise võidu sai Georg Kõss, teine oli Kaspar Korjus, kes kõige napimalt pääses Karl Leesma käest. Raketklassi finaal kulges põnevalt ja leidis lahenduse alles viimasel ringil. Võitja Oliver Nurmik ja tema kommentaar. Räägi, Oliver, mis seal eelviimases kurvis siis juhtus? No ma üritasin nagu mööda sõita, nüüd tulin tuulast välja ja läksin sinna sisse, siis ma hakkasin natuke libisema ja ta vist natuke nagu keeras peale. Ja me vist mõlemad lendasime välja või igastas. Ma sõitsin kõvasti põllu peal, aga meil oli teistega nii suur edu, et siis ma jäin ikkagi esimeseks. Teine koht Ragnar Veerus ja kolmas Simon Loomets. Rotax Minimax klassis üritasid poodiumile nii lätlased kui venelased. Lõpuks libises esikolmik teistel eest ära ja kaksikvõidu võitsid ikkagi eestlased. Võitja oli Artur Proom, kes edestas Jan-Markus Kõõrat 0,4 sekundiga. Klassis Rotax Junior oli rada vaid eestlaste päralt. Lõpuks sai väga kindla võidu Fred Joonas Alliksar, kellele sõit algas aga üpris üllatuslikult. Räägi startist, see sul kõige paremini ei läinud? Ei läinud jah, et hoidsin liiga kaua kinni ja ei õnnestunud päris hästi, et oleks pidanud veel vähe harjutama. Sõiduga probleeme ei olnud? Ei olnud, et tuli suhteliselt stabiilselt ja suutsin närvi hoida ja täpselt nii läkski. Mis sa tahad ära teha selle ajal? Et üritan see aasta ikka Eesti meistriks tulla, et äkki õnnestub MM-ile minna. Finissis oli Jan-Adrian Jõeru eest tema eduligi 5 sekundit. Kolmanda koha sai Sten Dorian Piirimägi. Rotax Max klassis eeldati Aavo Talvari kindlat võitu. Finaal ise algas aga üllatuslikult ja kõva võitlusega. Soojendusringi kontrollisid kenasti, mis seal siis esimesel sirgel ja õigemini enne esimest kurvi juhtus? Ma ütlesin, et see on hea stardi, aga ei läinud nii nagu tahtsin, et Rain sai väga hea stardi, et ei saanud päris kõrvale või ette. Kõrvale sain, aga päris ette ei saanud. Tarsi? Edasi rehvid olid küll suht libedad, kui suutsin tempot tõsta ja Rainis mööda minna ning siis sain väikse vahe sisse, kuigi lõpus olid ajadus samad. Tegid ise endale sõida uutama. Teise koha sai lõpuks Rain Laupa ja kolmas oli Märten Metsaviir. Rotax Masters klassis tõusis Eesti meistrivõistluste liidriks Eke Nurm, teine oli Erki Leiste, kellele vaid punktiga kaotab Argo Tamm. Eesti meistrivõistluste kolmas etapp sõidetakse 17. ja 18. juunil Põltsamaal Kuningamäe rajal.